Welcome to our youth night. Madaydayo ti ako kakabsat. Kat nagimbag na aldaw kada tayo amin kakabsat. Kat kamusta kayo? Kamusta ti may saman nga Domingo nga napalabas kada tayo kakabsat? Amen. We're good. We're blessed. Amen. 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 Pudno nga nagimbag ni Apo Diyos tibiyag tunggal may sa kanya tayo amin kakabsat. Kat ayabak man nga rod ningitan niya nga isulti man basa ti Bible verse. Dito kasama sa maganda. Yeah. Diyan na ikaw. Louder. Thanks to you, Lord. With all my heart, I will tell all of all your wonderful deeds. Amen. Amen. Ay, ako manurot ni Brother John Ray, ta iso na ikimang lokati kararan. Dear Father, we thank you for everyone gathering here today. Thank you that you know each of us by name and cause us to walk with you. We say that we are dependent on you and we trust in you completely. As we surrender ourselves in adoration, we ask you would come by your Holy Spirit and inspire our hearts today. Come fill our lives with your love, fill our conversations with your grace and truth. Fill this meeting with your presence. We ask you for your glory and praise. Amen. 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 Kat siyang po nakakabsat at nalitikas takan agkikinablaw tayo. Amen. Tumakdar tayo man amin kakabsat. Amen. Welcome. Iti youth night tayo. Iti manen nga rabi kakabsat. Our backup singers, Sister Hanilyn, Sister Shikaina, and Sister Hannah. Our guitarist, Brother John Ray, Brother Alvaro. Our lead guitarist, Brother Axel, and our drummer, Brother Josh. Amen. Magdaydayo di ako, kantay tayo, di kanta nga kunana, we're together again. Kaya haloy palubos nga di ka makaalaman, o iti sa nga pulo, iti dahi tingal daw. We're together again. Wavy na. 6, 7, 8, 9, 10. Together again, just praising the Lord. We're together again. We're together again. Amen. In one accord. In one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Just praising the Lord. Wherever I am. Wherever I am. I'll praise you. Wherever I am. I'll praise you. For His love surrounds me like a sea. I'll praise the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. For the name of Jesus. Lift it up. Wherever I am, wherever I am, I'll praise you. Wherever I am, I'll praise you. For His love surrounds me like a sea. I'll praise the name. I'll praise the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. For the name of Jesus. Lift it before the name of Jesus. For the name of Jesus. Lift me. Hallelujah. We bless you, God. We adore you. We glorify you. For you are holy. We come before you, Lord God, with a humble heart, Lord God. And si kahit ni mapadayawan, ibigyan tumunggal may sa iyo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tugtuloy tayo nga dayawan ni ti Apo kakapsan. Kasing tayo iti trono ti parapos ti Apo. Amen. We sing this song, we fall down, we lay our crowns at the feet of Jesus. Hallelujah.
panunod niya Diyos. Umawat man in apo iti baro apo nga pamedisyon nga ipaay mo ka na kami ti dahil daw. We expect great things from you. We expect, Lord God, breakthrough, Lord God, man iti dahil daw. We expect great blessings from you, Lord God. Mapadayawan ka apo iti dahil tumunggal maisa ka na kami. Agyaman kami. Upang mo Diyos, ni katanaw ka na panagyaman. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, makatugaw tayo nga red kakabsat. Yes, Intay nga rod ng kakabsat iti testimony. So, ay bak mga rod ni Sister Shikana ta so natin may isang pagbiyak-yak. Kinaimbag ni Ate. Amen. Amen. Hallelujah. I'm grateful for my grades because before I had a C in science, but now I'm actually good at science now. So yeah, and Tanya got a good certificate. Yeah. Amen. Before it's sin na May sakmat nga rod kakabsat mangi padokya bangi padiyak ti kinaimbag ni Apo ti diag po. Especially kakabsat ti health ta. Kumbaga hangko matibagbaga nga hanak pay nga nagkasakit ng aji maos ospital kasi no aji agkasakit ti mano nga Domingo so nga agyamyaman na kini Apo ta ikanaklata ti sarun at kalakasan nga inalado nga sumsumura. Then especially to work kapsat kat no aji rik na nga aji mapukawang kati trabaho tapos kat sinumbatan na nga dagos ni Apo nga awan pa ti dua nga aldo kat sinukatan na nga dagos so nga nagimbag nga talaga ni Apo kapsat. Intay nga natin sa kapsat iti praise and worship nakasagana kayo kading sa kapsat nga agdayaw iti kini Apo. Hallelujah. I know we are ready. Amok nakasagana tayo amin kakabsat. Ala, ipaay tayo iti the best tayo iti panagkanta panagdayaw iti Apo kakabsat. Kantayan tayo di kanta nga kunana tribes. Every tribe, every tongue will confess that Jesus Christ is our Lord. Amen. Every tribe will sing your glory. Every nation bow before you.
There is no one like our praise and glory. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our matchless, matchless, endless love unrestrained. This is our God. Ever in tribe, sing, hey yo, hey yo, hey yo, why? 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 Praise and glory, honor and strength unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Ever in tribe, sing, hey yo, hey yo, hey yo, why? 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 Amen. Wala kang katulad ng Diyos. Amen. Awan itikas ka ni Apo. Hallelujah. Hallelujah. Sang kamay sa kami, Apo. Nga mangitagtag ay. Mangidirdirti, tinagan mo. Apo, Diyos. Nga awan itikas ka, Apo. Tutuloy tayo nga dayawin iti Apo kakabsat. Iti kumakalikagom, iti puso tayo, iti dayto nga aldaw ket tayo maparagsak tayo ti Apo. Tay dayawin tayo nga Yes. agap-gapo iti puso tayo ti Apo kakabsat. Awan iti alayan tayo nga dayaw no gloria kuko na amin. Ipaay tayo amin ken kuha ng kakabsat. Yes. And Lord, this is our desire, O God, to praise you and to worship you, Lord God. Yes, Lord. Kat masarakan na kami to kadi Apo ito no may ka nga si mamatalhek kami to pailain nga agserserbiken ka. Amen. Hallelujah. This is my desire to honor you, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, we give you praise. I give you praise. All that I adore, all that I adore is in you. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. Give you my soul, my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. For the last time, Lord, I give you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. My soul. Live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, have your way in me. Lord, have your way in us. Let your will be done in us, not our will. Hallelujah. Surrender mo namin ni ka.
manipod iti puso mi, panunod mi. Amin mi Apo. We surrender it all to you. Kat si Kaapo ti manifestar iti biyag mi Apo. Hallelujah. Tuloy na kami Apo, nga tulungan nga agbyag iti pagayatan mo Diyos. Tapno ni kas saan kami Apo, nga mapukaw wenno mayawawan Apo. Nagyaman kami and we are so excited Lord God nga makaduwa na kanton Apo iti masangwanan iti may kaduhaya ay mo Diyos. Nagyaman kami, kukuam amin dayaw, gloria kan panagyaman. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Nagragsak na talaga kakapsat iti mangidaydayaw kini Apo ket tayo nga rodan kakapsat nga pahanan ti spiritual nga bagi tayon ket hangkong ay baybayarin kakapsat ket ayabak ni Pastor James nga isulti. Amen. Mangi Magingay. Hindi ko sentid traction mo. Nakadayo kang saray. Bagam ka nagtuya ka. May bayagirin ko na nakay. Bahay nga mapanday di pa nagkarara, kumaplawak, naimbag na oras. Naimbag nga aldaw tayo amin. Happy Sunday everyone. Kahit nagragsakin may ti dumanon manan kada kayo. Bain di dito broadcast tayo, live streaming. Ilocano Fellowship, London Chapter. Pantayo ti panagkararag, Apo ipaimamikan ka. Ti panakaibingay dagiti saom kat mamati kami nga ti saom kat saan nga agsubli nga ungaong winawan ka pa ano dikit di aramiden na ti nakaibaunan na. Adaktoy Apo kas panagtulnog ket ipaimamikan ka bendisyonam ti saom bendisyonam dagiti so amin nga puso nga pagdiswan dagiti nga bukal aramidem ka di amin nga nadameg tapnon dagiti sao isuda nga maimula ket dumanon to ti panagrosing panagtubo ket agproduce to ti bunga nga han nga may sano ti kadi 100-fold sa nga mabilang. In the name of Jesus, I pray. Amen. Maragsakan ako na umuna agyaman na kiti gaget ti motivator tayo ni Kapsat Joy so nga gapu iti intenti Apo nga talugading kat agragsak ko na iti riknak ta mapatakter na dagiti anak nga pausar. Kada iti kat napindas nga senyales nga ti iglesia ket si bibiyag taadda sumaruno nga henerasyon. Amen. Ket may sapay inikanak ti tema ket binasabasak ti scripture ket dayto i-share ko akat dijay sarili nga panakaawat ngem tay principle nga kan kanayon nga kun kuna tayo ti Apo ket trabaho iyan ti sauna maawat tayo ti revelation babaen kadagiti sauna ti tema tayo tatanga aldaw ket napauluan iti make a difference ket daytoy ket actually naka-address kuma dali ko na tayo karod nga youth night nga maamoyo kadi nga may sa kadagiti kagurgura ti may sa nga birthday celebrants lalo no medyo umidad damagim ni tawin na ket agmisuot tanan dayunan kay apay nga ta kapunta kaslangay marikna tayo nga no mabalin igawid tayo ti panag-edad wenno panaglakay wenno panagbakayt ti kayat tayo ubing tayo lata wenno kabataan tayo lata ti kayat yung arod nga sawin tata daytoy nga panagsao ket hanlaeng nga maiturong wenno may address kadagiti kabataan no dikit amin tayo ta kabataan mit amin tirik na tayo kuna tayo man ti amen. Okay. So mabasa iti single verse. Magngarami tayo to ti cross
Kadwa na. Cross-reference na dito. At ito muna nga surat ni Apostol Pablo, kini anak na ti pamati nga ni Timoteo, ijay Kapitulo 4, versikulo 12, kuna na. Let no man despise you. Kuna na. Let no man despise you or despise thy youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in love, kung na sa baling translation, in spirit, in faith, and in purity. Ito rin jay King James Version. Jimot NIV, so let no man despise thy youth. Kung na King James Version, NIV, don't let anyone look down on you because you are young. Kung na. Okay. So sakbay nga umunig tayo kan dayon natin ti background na kahit kulaing ti panakaawat ko dito ket adda na unig nga bagbaga ni Pablo kini anak na ti pamati nga ni Timoteo gaputa ubing paisuna nga pastor ket kakabsat kaslati kaya nga sa uwan ket hammo nga ipalubos nga dati mang tagibasit mang despise. Don't let anyone look down on you mang tagibasit ken ka gaputa naganos ka wenno yang kapaylaeng. Gamin kakabsat kun tayo garud nga Timothy was a young pastor. So it would have been easy for other Christians wenno dagijay natataingan ijay unig ti iglesia nga mang tagibasit mang look down iti ubing pay nga pastor. Okay? Iti kinagtutubo na. Tata hanggang madanagan kasla iti ko na ni Pablo dati nayon di background. Timothy, I think he had to earn a respect of his elders by setting an example in his speech, life, love, faith, and purity. Maala tayo kapsat. Importante nga mamunti di jay. Tapnon mo earn na, tajay pa ng tagibasit, ubing garot ti panang kita da, masapon nga agbaling ka nga good example, iti panagsao, iti ayat, iti panagbiag, iti pamati, kan iti purity winno, ina dalos, madaydayo ti apo. Itinayon ti panang background tayo kada itoy, ket nayunan tayman ti panangamamu ni Timoteo. Ni kabsat nga Timothy ket isuna ket maysa nga mix, nagmix iti Russia na iti Grego ken Jewish. Ket isuna ket adda ti solido nga Jewish teaching or training na iti scripture. Kabsat. So Jewish training in the scripture from his mother and grandmother or grandparents. So dayjay ti kasasaad na. Mix isuna. Importante nga makita dito dayjay gamin na specific nga teksto tayo ngayon tayo warwarin ket adda pa kay naiga na daytoy. Mangsagid tayo ken mangkita tayo man kadagitay strength and accomplishment ni kabsat nga Timoteo. Una, amo tayo nga ni Timoteo kakabsat, Acts chapter 16, 1-5, ket nagbalin iso na nga, na-convert iso na, when nagbalin nga believer iso na, kalpasan ito muna nga journey or first missionary journey ni Pablo. Ket nakikadwa, nakijoin iso na, kadagijay duwa pay nga missionary o ni journey ni Pablo. Kaya ito muna, may kadwa, ket ni Timoteo, ket he is Paul's, or he was respected Christian in his hometown. He is also Paul's special representative on several occasions. Inbaon na jay Corinto, inbaon na jay Castoy. Yeah, so isuna ti
pinaka-right hand, we know, associate, nala ng associate. Okay? Termino tayo lang matijay. Panangiyaplag tayo, ti intayo warwaran nga adal tata. Okay? So, ni Timoteo kakabsat kat nakaawat, he received 2 personal letters from Paul. So, nga that the first when muna nga libro ti Timoteo kan may kadwa nga Timoteo sinuratan ni Pablo Paul isuna. Then the last one maudi nga strength and accomplishment na kat he probably knew Paul than any other else. Because or any other person because or he becomes di ko na tayo nga like son to Paul. Kasla anak nan. Kita nyo kadag ijay pinangtawag na ijay my son. Kung na, my son. Ngem, hanga biological nga son na dijay no digid di gaputa na convert iso na babae iti pa nagministry ni Pablo kat biling lamitan nga anak ken ama iti pamati. Da kayo ba dito kakabsat? Dayta ti sa magmamano nga strength and accomplishment ni kabsat nga Timoteo. Mangkita tayo mamat iti so magmamano nga na i-record nga weakness ken mistakes na. Tao lang mit iso na nga dalata mit makuna nga nagmistake na. Umuna iji istorya no pay rumor tay basit may sa di bersikulo, he struggles with a timid character beyond the tension created by his mixed racial background and sensitivity of his youthfulness. Sagsagi din tayo jay kinajay youthfulness nan. Adda basit di nga mix nga background na iti mga apektar iti panagdown mo at iti kana effectivity na iti panagministeryo. Dayo ti Apo. And dahito may isang nagkapuyan na pa, he allowed others to look down on his youthfulness. Pinalubusan na lata ida nga tinagtagi basit da isuna. Kan maudi ko na. He was apparently unable to correct some of the problem in the church at Corinth where Paul sent him there. Hanang nakayanan. In record dala tamat ten ang kasla weakness and mistakes na dito. Ngam hantay lo tamat nga basta jud san. Record tells us. Okay? Then, at dati maudi nga duwa nga lessons from his life. Sa dito, ag-proceed, ijay, pinakasentro ti mensahe. Umuna, usefulness should not be an excuse for ineffectiveness. Baliwan tayo yung usefulness. Ti kinaganos, ti kinahanpay nga mature, ti kinaubing pay, kethan nga excuse, winurason, tapnon han tayong balin nga epektibo. Dahil background na pala dagituin, madamin sahin, kakapsat. And the last one, our inadequacy and inability. Dagijay hantayo nga makayanan ken pagkapuyan tayo should not keep us from being available to God. Kahit nang sa wanda to, han nga dagitay pagkapuyan tayo ti mangited ti handicap kada tayo, minumang paralyze kada tayo. No anya ti makayanan tayo ti trabaho ti Apo, ited tayo para kanya na madaydayaw ti Apo. Umununag tayo. Iti chapter 1, basit ngamin dato binasa-basa. Tapos no makita mo di ko. Nabingay-bingay iti talo nga sentro di subject. Muna, so dahito yung natin yung instruction on right belief. May kadwa instructions for the church and instructions for leaders. Di chapter 4, instruction for leaders di jay. So nga kanunong na ikadwa di verse 12 nga mai-address kini kabsat nga Timoteo ayaten nga kakabsat. Sumrek tayo iti sentro ti mensahe. Kuna tayo tatay ni Timoteo kabsat nga Timoteo ka ubing nga pastor.
So no abay nga kuna nakit don't look down kuna ni Pablo kanya na hamo nga mi nga pampansinin DJ pa nang tagtagibasi da kanyam DJ bati asidig nga pa kasla Ilocano di kay ni Pablo. Don't look down. Let no man despise the youth. Hamo nga mi nga ipalubos nga tagtagibasi tanda ka. Kuna na iti kina agtutubom wino kinaganos mo kuna na. Ngem tapnon hangarod nga masaor wino awan ti bungbungan ng ti amin ada pay mo ti sabali nga solusyon so di jay kuna nakat but set an example at tapay lang ti mabalin mo nga pagpuntusan agbalin ka nga napindas nga ehemplo kadagiti believers when ipakita mo ijo unig ti iglesia kadagiti natangkanan nga natangkinan nga lilider ijay nga uray no ubing ka pay uray no naganos ka uray kurang ti training mo, mabalin mo nga ipakita kadakwada nga effective ka, wino nabunga ka, despite iti inadequacy, wino inability mo. Kuna daytoy ti puntos ni Pablo, ayaten nga kakapsat. Umuna, okay? But be thou an example. Kuna dito, spiritual example. We need to practice our spiritual discipline. Kumusta ti biyag tayo? So, di kuna na nga, example for the believers. In what? In speech. Kasano ka nga agsao? Kuna na. Ala, kat hanamot nga lulawag dito, yung mabalintayong mat nga nayunan, kagapsat. Kumusta ti panagsao tayo? Kumusta dagiti word nga rumwar, kadagiti bibig tayo? No, dagplan-plano ti rayot, winugulo. Anyamot kit awisan da tayo, anyamot ti maibaga tayo. Ayan na ti biag tiapo kada tayo inton agsao tayo. Kaano da nga maangot, kaano da nga mamamu nga dani adda ti Dios ijay biag tayo. How do we influence the world? Kakabsat, adda kuma nga kanayon. Inton adda agap apa wino plano nat makiapa. Ket agpatulong ken ka di maysa. Anya ti ay advice mo. Si Mom. Mabali kakabsat. No, adda basit mit amo tayo ti scripture ti pinagpakawan akit mabalin tayo nga ibaga. Pasensya amon kapsat. Ta kakayat ti apo ti managpasensya ken managpakawan. Kulanan to, di mga isang akabsat. Paggimgimungam, brother, kunanan to. Maalayo kakabsat, agbalin tayo nga example, kadagiti sao tayo. Ngayon na duma, kabaliktaran. Dagati namamuyo nga, hampay nagsasao. It kunan dagiti tao ket makatisod. Han tayo nga ibagbaga nga perfect ti panang ipakita tayo winanyaman pay kakapsat tao tayo langem iji pa nagsao tayo kuma ada kumalana makita da kuma ti apo ti pa nagramid tayo di desisyon no kasanaw tayo nga gidil ti issue wenno problema makita da maangot da kuma ti apo kadagiti biag tayo. Speech ayat self-explanatory magkadagito inimno ko na tayong ayat considering the need of others. Mamamuda ka kuma. Kuna na ni Pablo, kini Timothy, babae ni ti ayat. Ije sabali nga version kit charity. No charity ko natay latangamin nakit datay kasla charity shop. Okay, charity shop. So nga sagidi dito nga kuna considering the need of others. Kasano tayo nga i-deal when no maki-involve kadagiti pagkasapulan na giti sa bali. Adda ka din ti nagkunaken kakabsat nga umay kaminto mo di kapilya kuna nagaputa nakita na nga matulungan ka. Ammo tayo kuma nga i-meet. Ammo masursuro tayo kuma ti tumulong kadagiti sabsabali ayatan nga kakabsat. In faith,
Pamati, saan laing nga dijay tikain nga asawan datoy kat. Dijay mamati ka, iji hamo pay nga nakita. Ngem tikain nga asawan nga naunig datoy kat dijay pamatim. Anya ti belief mo, ti may nga banag. Kasano ka unig, ti panagayat, ken panangang amom dijay Diyos nga pagsarsarbiam. Faith. Are you ready to die or deny your God? At daangaw da nga pagkakatawaan, daka mo na nanggigyo daytoy. At dati pa contest. Tumpak da kano ijay bangen, kada ibaga dijay naganti Diyos da, kat dijay Diyos da iso ti mang ti power nga mangpasubli kanya da. Ay kay dijay may sa timpuak. Jose Rizal, kuna na nga no. Idi timpuak ito Jose Rizal, kuna nagsublay. Nagsubli jay nagapunag. Effective ah. Alo! Kung nakano mo jay may sa, timpuak. Hindi, nagsublay. Nakita yung may... Agduduma ka na, hindi ko nadanon jay Christian. Hindi ko, ang tumpuak nga kastoy, nag-doubt. Jesus, kung na kuma, nag-doubt. Timulad. Ala! Kung na namatay. Di kayo na nga sa ka kapsat. Hanga genuine, di pamati na. Paspasarak lang istorya mo di dyan, ti picture na di dyan ipagpakita na ka di dyan kurang tayo iti dedikasyon di dyan pampatsyan tayo. Agsubli tayo ti ukasyon tayo nga, ti ayan tayo nga ilawlawag kakapsat. Agbalin tayo kuma, ma-earn kuma dagiti elders, dagiti church member, di nga iti kay nasa buwan iti sa baling aplikasyon, mamamuma ti sa baling nga tattao, ti Diyos nga pagsaserbihan tayo, babae ni Jay panag how genuine, how true we are, kasano nga faithful tayo, ijay Diyos nga pagsaserbihan tayo. Kuna tayo man ti amen. Hantayo nga paspasarak, hantayo nga kopya-kopya. Hantayo nga kunada nga praise the Lord today. Today is Sunday, praise the Lord. Tunibigat, Lunes, praise the Word. Praise the Word. Yan nga sa papati tayo, ipakita tayo, ti kina faithful tayo, ijay taong Diyos ang pagserbihan tayo. Purity. Second to the last. Kinadalos. Moral. It is about moral. Glorifying God. Amen? Glorifying God in our body. Kasano kadalos? Amuyo kadi nga tibagi tayo kat iso ti templo ti Diyos. Our body is the temple of God or of the Holy Ghost. And we are to glorify God in our body. Romans 12:1. Kuna na ditoy I beseech you therefore, brethren, by the mercy of God, that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Amen. Ijay 1 Corinthians 6:19. Ibaga na kadatay ijay nga day tabagiyo kat hanyo nga kukwa ti Diyos ta ginatang na tayo iti na bertud nga dara na. Sa pagdayaw tayo daytoy humarap tayo kuma i Sunday school at adalin tayo ti holiness. Adda kuma kinasanto. Tanoawan ti kinasanto ti biag. Awan to ti makay ayo iti apo. Di sa baling nga translation, naawan ti kinasanto without holiness. Awan to ti makakita iti Dios.
Is holiness necessary? Yes. Is necessary. Gaputa, na awan ti kinasanto, awan ti makayayo, makaparagsak, pino makakita, iti apo ay ayaten nga kakapsat. Maudingim ti amin, sagidin tayo man di jay. You must be a good example in life. Kunana. Amen? Dibiyag mo. Kumusta na dibiyag tayo, kakapsat? Dito ay Matthew chapter 13. Kunana. Ye are the soul, or chapter 5. Chapter 5 verse 13. Kunana. Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is thenceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. 14. Ye are the salt of the world. A city that is set on all hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Sagidan tayo, kakabsat. Daytoy ti dakkel nga challenge ken ayab. Wenno rebengen tayo nga kabataan wenno nalpasan nga namati. To influence the world. Agbalin nga asin ken silaw ti lubong. Amen. Ti asin amuyo nagimportante unay. No kitan tayo ti simple nga definition ti asin ket iso ti maysa nga it is a flowing or flavoring added to food to enhance and improve its flavor. Pangpaimas ti makan minusida. Amen. Napadasan mi ti man nagkalapidi. Ket kung natagi ka kadwa may asinan nyo, nun ma-preserve. Preservative, to preserve. Ti may nga usar ti asin ket to preserve. Yung kahit kung ay baga kada tayo nga we are called not to be self-preserved. Han tayo nga nayaban, tapnon di lang bagi tayo, ti isalsalakan tayo. Kasla kumano gimatang ka ti asin, dayta nga asin, hanto pulos nga effective, wenno awan ti mausar na no di mapan ket panimpla isuna. Ti kaya nga sawen at dati duties and responsibilities tayo kakabsat kas asin ditoy rabaw ti daga. So ti asin ket pag-preserve pang ted tiraman iti masidawin no makan ayat nga kakabsat. Actually dati may nga nabasak nga napatig ti asin nga talaga idi ununa nga panawan ket kadagiti Romans during Romans time ket ti asin kano iso ti wages da. Pagtrabaho da ti nadagsen nga trabaho ket asin ti kasla sweldo wenno sweldo da. Ket adda kano dagiti tiempo nga pagbalunin dati asin isuda nga sa gibasit ket no adda kano nga makaitugot ket mafanis ag push up iti maminadado. Kasjay kapateg ti asin idi ununana ken uray kadagitoy nga panpanawen. Maalayo kakabsat? Preservative. Dajay ti duty ken nakayaban tayo. Datayo ti asin ken silaw ti lubong. Amen. No agluto tayo ti tallo nga cup iti bagas. Ikam kadimot iti tallo nga sukat nga asin. Of course saan? Amoyo ka di kakabsat? Iti panangisaganam ti rice
kailangan makita tayo nga outnumbers. The rice always outnumbers. At adulat na di rice. Ngem di jay asin. Ngem daytoy di puntos kakabsat. Yet a little salt make a difference. It impact in the overall outcome kakabsat. Ure basit nga asin hang nga masapol nga inadwan kakabsat. Ngem dayta ti mangted ti different. Maday dayo ti apo, maday dayo ti kakabsat. Daytoy light might kakabsat. Makita yo nalawa day ti Rome, ngem hangay suna iti kalawaan. Ngem adda ti maysa nga silaw dito. No makita tayo daytoy size of the room. Nga no kita ti kasla ratio na kadaytoy silaw ket kasla 1:500 or to 5,000 kaputa nagbasit laing data. Ngem kakabsat amuyo. Yet darkness flees the entire space once the small bulb is flip on. Daytoy kalawa ti sipnget kakabsat. Daytoy ti example na. Uray may sa nga bumbilya nga nagbasi, iso ti may click and may on, lawagan natin tero nga room. Amen. Amok malala. Amen. Malala tayo di jay. Kakabsat. Ket if I am the salt of the earth in the light of the world, the little me has the ability to make things happen. Hallelujah. Sometimes because we feel outnumbered or overwhelmed at the shame, magnitude of evil or wrongdoers. Sometimes we choose to become a powerlessness. Kaputa, makikita tayo kasla, babasit tayo. Makikita tayo nga at dati mang tagtagibasit kada tayo nga kaslakin ni Pablo. Ket ni Timoteo ket makikita tayo nga dadadakel lagiti dadadakel ti problema ti lubong. Hanlaeng datay nagsilensyo tayo ngiti problema, we go in the flow. Nakiayon tayo ng kadakwada. Imbis nga we praise the Lord, nagbalinin nga, I will go with you in praising the world. Hello! Kumusta dagiti panagbiag tayo, ken kumusta dagiti silaw tayo kakabsat. Napukaw tayo, we are not be able to standing up for what we believe, what is right. Little, tibasit kakabsat, it doesn't mean that it doesn't mean insignificant. We need your presence. Your presence should be make a big difference. Madaydayaw ti hapo ti topic tayo kat big difference. Ulitan tayo, light improve darkness. It allows us to see with our eyes what could not be seen. Ni Apo Diyos, imbaon na dagiti adalan na nga mapahan you go out into the world. Ti picture ti world get dark with sin. Kuna na. Ti world nga kuna tayo ket ti picture na get basol ken kinasipnget. So ngayon baon na dagiti adalan, go and be the light of the world. Ti bagbagat ti Apo kada tayo tatangal daw kakabsat. Agtalinay tayo nga silaw iti kasipngatan. Agtalinay tayo nga silaw kadagiti tao nga sampay nga dimting tilawag sampay nga dimting tilawag ni Apo Jesu Kristo kadagiti biagda madaydayaw ti Apo. We need to be shining light on the path of life. We need to be there kakabsat to improve and enhance people's lives, their actions. Kakabsat, what good does it serve to be tasteless? Or tasteless salt or light hidden under a cover? Not good at all. Ulitin tayo. Anya nga iti sarbi ti asin. To ti asin, kat napukaw nan iti
raman na. Uray sinaksakon ang asin, ti pamuditan. Awan ti lasaran kahit nga sawen. Nataduma makaramid tayo kadagiti banag nga hanga makayayo kani apo kat hantayon nga effective. Uray irwar tayo ti silaw tayo handaan nga mamati kada tayo kakabsat. Isu nga mabalin tayo agsubli adya kamo ti sitwasyon ditong galmay sa kada tayo ngem kahit may baga. Mabalin tayo tagsubli kini apo. Anyaman ti estado nga ayan tayo itata. Kahit kung ipalagip kada tayo kakabsat. It is our duty. Kalpasan nga inawat tayo, ti bendisyon ti panakaisalakan, ni dinamatay tayo kani Apo Jesus. Kakabsat, duty tayo nga agbalin nga asin, kinagbalin nga silaw. Dahito lubong tapnon dagijay kumakakasinsin tayo, gagayem tayo, katrabahuan tayo, karuba tayo. Nga sanpay nga nakabirok, hanpay nga na ikoral, dagiti kararwada, iti koral ti panakaisalakan, may salakan da babaen kada tayo. Ulitin tayo kakapsat iti teksto ket agpatingga tayo do not despise kuna na hanyo amo nga do not look down or do not let no man despise the youth. Kuna na. Do not let anyone look down on you because you are young. Kakapsat. Ulitin tayo. Ubing tayo man ti panagkita tayo, awan man ti amu tayo ti panagkita to. Ngem di ko natay tatay, the little of me, di basit nga kuha kanyam nga panangkitam ti bagim. Kapsat, effective data. At the meaning na data, importansya data, iti sangwanan ti Apo. Agbalin tayo awaten niyo. Awaten tayo, di advice ni Apostol Pablo. Kini anak na ti pamadi nga ni Timoteo. Nga mabalin ka nga, makabalin ka mat ka nga, makarecover, iti parang tagibasit da kanyam. No, agbalin ka nga. Agset ka, agbalin ka nga example. Iti biyag, iti pamati, iti nadalos nga panagbiag, iti panagsao, iti ayat, ken iti purity. Kuna kiti tunggal may saka da tayo. May bangal daw tayo, dahil iti mensahe ti biyag, ti Diyos, tulungan na tayo amin. Ti Diyos, bendisyonan na, ti sa una nga, may dasar ka da tayo amin tata. Apan tayo ti panagkararag, apog yaman kami. Itiag na na yun. Dagiti saungkat mangted da ti palagip, kada kami nga, nutaduma makita mi nga dagiti biyag mi kat, makita mi ti inadequacy, inability, makita mi ti kinabasit dagiti biyag mi. Ngem kanyam gayam ket ada ti meaning na ket mabaling kang ming agbaling nga agbaling kami effective. No nakaangkla kami ken ka. Agyaman kami tinay palagip kada kami ti maysa nga role and duty ti maysa nga Kristiyano. Ti agbalin nga asin ditoy nga lubong. Asin ditoy daga ken agbalin nga silaw daytoy nga lubong. Dayawen mi tinagan mo iti agnanayon. Amin nga dayo gloria kan panagyaman ket maisubli amen kan ka. Tinaganis nga po midawalan namin na gito eh. Amen, kit amen. May subli nga rod amin, may subli nga rod apo. MC kayo. Amen. Thank you, Pastor. Iti nainbalito kan nga insagana yo nga sasao iti Apo manen iti daytoy nga aldaw ket pudno nga ti Apo na imbag. Talaga nga dagiti mensahe nga may sagsagana kakabsat ket matumtumbok na amin. Iti kasapulan tayo, iti na spiritualan nga panagbiag tayo. Ni Apo Diyos iti daydayaw. Gloria po po na amin kakabsat. Ala, iti daytoy nga gundaway kakabsat kas iti tema tayo nga kuna nga make a difference. We can make a difference in this world. Ay ayatan nga kakabsat. By setting an example in love, purity, and so on. Ket agbalin tayo met nga salt and light iti daytoy nga lubong tapno iti kasta ket maka-influence tayo met kadagiti sabsabali nga tattao nga kakabsat. So iti daytoy nga rod nga kanito dagiti adda iti pagyaman na iti Apo mabalin tayo laing nga ipad dito sangwanan kakabsat. Kas pa nagsagsagana dagiti adda iti testimony na umay kayulat ta dito sangwanan ayatan nga kakabsat. Okay, so agyaman kami Apo kadagitoy nga parabor mo nga ipapaay mo kada kami. Thank you for blessing us, for our work, for our employers,
Samet iti kirad ken pigsami sa lunat bingay papain mo kada kami apo tapno iti kastaket. Mapataod dagito yo Dios nga pagkasapulan. Ket kaapo iti mapadayawan ket aramaten nga rod apo ti adadupay daytoy iti ministry iti panakaiwaras iti banghelyum apo. Yaman kami bendisyonan biag tumunggal maysa nga nangipaay amang nga santuan. In Jesus name we pray. Amen and amen. Amen. So kadagiti adda iti testimony na kakabsat nakalukat iti nakalukat ti arwang. Nakalukat iti pulpito tapno iti kasdaket intayo iti panagtestimony kakabsat. Di kay babae. Agyaman ak ni apo ta muna ti amin ket napinta sa klata oray na lumagak. May kadwa kakabsat ket iti panangipapay ni apo iti napintas nga salon-at oray no adadagiti iyas asikaso may panggap iti health kakabsat at karasurat met ti NHS. So ngem pagyaman naklat iti apo kakabsat dog sa saruno ti schedules may panggap ti NHS nga magyaman latta iti apo ta. Imbaglaki din ta impanak ni Apo Diyos iti dayti nga country kakabsat ta libre. Awang gasto kakabsat. So pampanunutak nga ro di na minsan ka siguro no danak iti Pilipinas ket kada panagala ti dara kada isbu kada ultrasound ko mabayadan amin ti gagaysa nga mitay ket awan pulos kakabsat so na kami imbag iti Apo ken kastamat kakabsat nga mariknak unay ket adoy when mariknak ken makikita kakabsat nga babaen iti panagkakadwa tayo ket adu dagiti masursurok iti tumunggal maysa kada tayo ket ti panangted ti Apo iti heavenly knowledge and wisdom tumunggal maysa kada tayo ayat nga kakabsat ket ipaay ko amin iti dayaw gloria ken panagyaman iti Apo kakabsat. Sino pa iti dati testimony na kakabsat umay kayo lang iti. Yan tangay ta ang aday ti mauding aldaw ti panagkikita tayo. Kikita tayo tumanayin. Ti umay ti pampanunot ko. Agyaman tayo ti sao ti Apo nga naidasar. Kuda ti adipin ti Apo nga nagibingay talaga nga hana lang nga sinukisok, hana lang inadal. At check nga inkararag na pay. Amen. Yeah. Dati kapsa yung agawid manayin. No, tiri na ko mapapal, kaya agawid kayo, may. Yeah. No, kunak nga ti ima ti Diyos ket atitang at tapayain na. Mabaling ko ang kawanay nga word. Ano intid na ti pamasayang imay toy, intid naman ti pamasayang agawid. Nagitakit parang arang ti naba nang kinamalagayat ti Apo. At ti agsapa, timawag ni Mrs. Anang sinagsagid nga agawid ka nun hampay. Amo umuting nga maripripirip nan ta ada nagibagang agawid ta. Good. Yeah. Kas may sa nga mangi dadasar mo ti sao ti Apo, amo king patyek nga ti panagawid ko, ket makita manen dagiti kapsat ti Apo. No, kandak ti chimpo nga bumingay ti sasaw ti Apo, mabaling ko na nga nasaya ti mapanji London, napintas ti makidin na kadagiti kapsat ti Apo. Ket hanaya nga nakaskas daw ti ramidin ti Apo ta. Ti kakastoy nga wagas, ti kastoy nga pamayan, urin nag-agad dayo tayo, ket no dayti nga Ilocano, Persip, London, kit Buyanda, ket dagiti sasaw ti Apo, isu ti aglayag, ket awaten dagiti sasaw ti Apo, ket ti bendisyon, tagikuan damat. Kasdiyan ay. So ti dayti nga kanito,
kung nakada kayo, I'm not going to say goodbye, but I'm gonna say see you later. God bless. Jay panagitid mo kadagiti opinions kadam amin na tatangan nga level ti view and opinions that na katulong sa amin takal nga bendisyon ka ti isang nga maigawa kami talaga sumplikan naman Amen. Well. Mereka dapat agkadwa. Ayun. among the address ko Thank you, Lord. nakabalin i-release mi ti bendisyon ti kapsat kinayatan ni nga Kuya Dani Well, na po. Apo bendisyon am kadi Mm. di panagaw plano na nga panagawin Amen. amin kadi nga desire ken Thank you, karigawit ti Lord. puso na ken Thank you, Lord. paggan maramit amin Mm. kilig mi amin apo Mm. ikam tinapindas nga salonat Well, na po. Well, na po. isuna ken uray iti Mm. si Ate Lourdes iti pasiti pang pamilya ni Pilipinas Mhm. maramidim kadi nga tuloy nga effective minister Thank you, Lord. kadagiti so amin nga pakausaran na maramidim nga bendisyon iso na Mhm. ag sao ag lecture ag mga certain word maramidim kadi nga nabunga ken Hallelujah, Lord. ken effective mabendisyonan ken makinabang amin Mhm. apo iti kakabsat mi agdingay iti biyag na apo bendisyonam ti puso ken biyag na ken iti plantano na pay Amen. ket agyaman kami unay ti panakikadkaduan na kata kami nga uray nakalamlam miis Mm. agbiyahe agrabinton nga agawid Mm. dati ragsak na nga dati ragsak na han nga nga magatang mabayadan iti pirak dagiti ragsak joy nga nakikreate bayad in kami pa nagkakadwa. All together we will grow in you, O Lord. Yes, Lord. Yes, Yaman Lord. kami kadagiti adu nga advice na naintatangan nga kapsat. Apo ket again Lord, i-release me ti bendisyon. Thank you, Lord. Iti I pa receive it, nag-prepare na ti Lord. panagawid na Mm. kan kagronaid iti pa nagtayab ng to, pero plano ko makadanon to nga Hallelujah. nasa lunar, Well, na po. nanagsak, awan ti struggle, Well, na awan ti delay. We cut and we cancel every delays in Yes. the name of Jesus Christ. Amen. Ulitin niya po. Amin kadigay plano kan karigari ti puso na kan maayig ken kuana itinagan ti Thank you, Ama Lord. ken ti Espiritu Santo. Amen. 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 Thank you. Thank you.